Tak ada bahaya pun. Yang bahayanya adalah kedudukan ustaz tu. Bukan agama orang yang bahaya. Yang bahaya kedudukan orang yang sekat geng-geng Wahabi ni. Sebab apa? Sebab dia kata kalau bagi mereka ni habis ya, kita tak boleh cari makan. Tahlil tak ada, talqin tak ada. Kan dia kata bahaya-bahaya. Apa yang bahayanya? Tak bahaya apa pun. Bahaya pada pendapatan kamu. Ketika ada para kiai yang melakukan talqin, mungkin tahlil dan sebagainya, sampai menuduh itu yang berbahaya terhadap pendapatan kiai tersebut. Dan di sini saya sangat berat hati sekali. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Selamat datang dan jumpa lagi dengan saya Cak Opek dalam program Ngaber, yaitu program ngaji bareng. Namun sebelum program ini dimulai, karena berhubung channel ini sudah bertambah 1000 subscriber, maka saya akan kirimkan Fatihah kepada semua almarhumin almarhumat yang sudah mensubscribe channel ini dan yang biasa mengikuti program ngaji bareng ini. Ala hadhihi niyah wa kullu niyatin shalihah wa bi syafati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syai'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Itulah tadi bentuk rasa terima kasih saya kepada semua teman-teman yang sudah mensubscribe channel ini dan yang sering mengikuti program ngaji bareng bersama saya, ataupun yang sering like, share, komen dan lain sebagainya. Saya Fatihah itu saya peruntukkan kepada semua almarhumin almarhumat dari keluarga yang sudah membantu mengembangkan channel ini ya teman-teman. Dan sesuai dengan yang teman-teman lihat di thumbnail ya, sepertinya sekarang ini kita akan dihangatkan otak kita dengan salah satu ceramah dari dokter dari Malaysia, yaitu Dr. Rozaimi ya teman-teman. Di sini saya sudah persiapkan videonya. Sepertinya ini cukup menggelitik dalam pikiran saya. Dari tajuknya saja ini sudah ada tajuknya, di mana bahayanya Wahabi ini? Adakah menyuruh mengikut ajaran Nabi itu bahaya? Wih, ini kan seakan-akan pertanyaan yang bisa menggugah pikiran kita, yang bisa yang bisa menghidupkan otak kita sehingga kita mungkin merasa panas. Di sini sudah jelas dari Dr. Rozaimi Ramli ya. Dan seperti apakah videonya ataupun penyampaian beliau, mari kita persiapkan dulu. Jangan lupa buka mata, buka telinga, dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and check it out. Saya nak tanya tuan-tuan dan puan-puan, hari ni orang panggil Wahabi ni apa? Wahabi ni bahaya, dia kata. Apa saya bahaya? Sebab dia kata sikit-sikit bid'ah, sikit-sikit bid'ah. Walaupun saya tak mengaku saya Wahabi, tapi orang duk kata juga. Bila kita tanya Wahabi tu apa? Wahabi ni suka bid'ah ramalan orang. Yang ni Nabi tak buat, yang ni Nabi tak buat. Tuan-tuan, kita nak ajak orang kembali kepada apa yang Nabi buat. Bahaya ke tak bahaya? Saya nak tanya tuan-tuan, di mana bahayanya? Ini kita nak kembali ke amalan masyarakat ya? Sama seperti amalan Nabi. Di mana bahayanya? Tak ada bahaya pun. Yang bahayanya adalah kedudukan ustaz tu. Bukan agama orang yang bahaya. Yang bahaya kedudukan orang yang sekat geng-geng Wahabi ni. Sebab apa? Sebab dia kata kalau bagi mereka ni habis ya, kita tak boleh cari makan. Tahlil tak ada, talqin tak ada. Kan dia kata bahaya-bahaya. Apa yang bahayanya? Tak bahaya apa pun. Bahaya pada pendapatan kamu. Bukan bahaya pada agama orang. Menuduh segitunya ya. Kan? Saya tak nafilah bab talqin lepas mati ni ada khilaf di kalangan ulama. Itu perbahasan yang panjang. Tapi kalau orang pilih pandangan yang tak sesuai dengan mazhab Syafi'i, dia ambil pandangan mazhab lain umpamanya, apa masalah? Ulama mazhab Syafi'i sendiri mengatakan, ramai di kalangan para ulama, Ibn Hajar Haytami sebut, ramai di kalangan para ulama menganggap talqin lepas mengkuburkan mayat itu adalah bid'ah. Tapi mazhab Syafi'i pakai kerana hadisnya pada mazhab Syafi'i boleh diterima.
Ini isu khilaf. Isu khilaf. Jadi saya nak pegang mazhab ni boleh, nak pegang mazhab ni boleh. Ada seorang syekh kan. Syekh ni dah tua lah juga, tapi tengok cara dia komen tu macam saya pun heran. Syekh ni betul-betul ke tua? Dia kata kat saya, doktor kurang asam. Sebab dia kata sebab orang tanya dia ni tak ambil pendapat Syafi'i. Tuan-tuan, kalau tak ambil pendapat Syafi'i dalam satu dua isu, jadi kurang asam. Saya nak tanya lah, adakah orang yang ikut mazhab Syafi'i 100%? Tak keluar langsung. Zaman sekarang ni susah nak jumpa. Imam Baihaqi kan, Imam Baihaqi ni, dia ni boleh kata orang hadis yang membela mazhab Syafi'i. Imam Syafi'i boleh dikatakan berhutang budi lah dengan dia. Sebab semua pandangan Syafi'i dia cari hadisnya, dia tolong cari dan dia kumpulkan dalam kitab Sunan Kubra. Sebenarnya bukan Sunan Kubra, Sunan Kabir yang betul, tapi dia terkenal dengan nama Sunan Kubra. Tak apalah, dia cari dalil mazhab Syafi'i, sehingga kan Imam Baihaqi ni dikenali sebagai orang yang memberi budi kepada mazhab Syafi'i, sebab dia menyokong mazhab Syafi'i, cari dalil yang digunakan oleh Imam Syafi'i dan ditulis dalam kitab di Sunan Kabir. Tapi Imam Baihaqi walaupun dia bela mazhab Syafi'i, tapi bila mana pendapat mazhab Syafi'i yang tidak selari dengan hadis sahih, dia tetap kata tak sahih. Sapuan kepala, masa kita ambil wudu, kita nak sapu kepala berapa kali? Kalau ikut mazhab Syafi'i 3 kali. Mazhab Syafi'i kata 3 kali berdasarkan hadis Uthman yang mengatakan Nabi SAW berwuduk 3 kali. So Imam Syafi'i kata 3 kali, maksudnya setiap anggota lah 3 kali. Apa kata Baihaqi? Baihaqi kata dalam Sunan Kabir, dalam Sunan Kubra, dia kata hadis inilah yang digunakan oleh Imam Syafi'i untuk mengatakan basuhan setiap anggota wuduk 3 kali. Tetapi kata Imam Baihaqi, tetapi hadis yang sahih daripada Uthman yang lebih detail menunjukkan, dia mula dinukil daripada Abu Daud, yang mana Abu Daud kata hadis yang sahih daripada Uthman yang lebih detail mengatakan 3 kali itu untuk anggota lain selain pada kepala hanya sekali. Ada riwayat daripada Uthman menyebut sapu kepala 3 kali, tetapi riwayatnya tidak kuat kerana menyanggahi riwayat perawi-perawi yang hafalannya lebih kuat daripada itu. Ini yang disebut oleh Imam Baihaqi. Imam Baihaqi penyokong mazhab Syafi'i, tapi dalam isu ni dia pun tak ikut. Habis tu nak panggil dia kurang asam juga. Katalah tuan-tuan, baca kitab Sunan Kubra. Saya baca Sunan Kubra, saya tengok Imam Baihaqi kata, oh dalam bab ni dalil mazhab yang kata sekali tu lebih kuat. Saya kata saya setuju dengan Baihaqi. Salah ke saya? Salah? Tak salah. Apa yang salah? Itu yang saya heran. Dalam agama ni ada ruang untuk kita beza pendapat, tapi ada ustaz yang kadang-kadang nak tutup benda ni. Ada ustaz yang tak mahu benda ni. Dia kata apalah ustaz nak bergaduh. Bukan gaduh, beza pendapat je pun. Dia kata tuan-tuan tengok engineer mana ada gaduh. Dekat page saya macam-macam orang komen. Bila orang kutuk saya, bila orang tuduh saya macam-macam, saya jawab lah. Bukan saya cari gaduh dengan orang, saya jawab. Benda tak betul kena jawab. Dia kata tengok, teruskan bergaduh wahai ustaz-ustaz. Koma ni tak sama macam engineer, tak sama macam doktor. Doktor mana ada gaduh? Engineer mana ada gaduh? Mujur ada seorang engineer komen. Siapa kata engineer tak gaduh? Mungkin dalam ni ada engineer. Kadang-kadang nak pilih skru pun gaduh. Doktor nak pilih ubat apa pun gaduh. Betul? Tapi dia orang gaduh dalam mesyuarat je lah. Luar mesyuarat okey. Kita pun macam tu lah. Dalam bilik kuliah kita bahas sungguh-sungguh. Keluar daripada tu kita buat hal masing-masing lah. Agama ni pilihan individu. Agama ni pilihan dan pegangan individu. Dia belajar dengan ustaz dia, dia buat macam mana yang dia faham. Kita nak paksa-paksa orang ikut mazhab kita, payah ha? Maka akhirnya kena kembali kepada hadis ni. Kita pegang satu pendapat yang kita rasa boleh selamatkan agama kita. Maka sebab tu saya tanya soalan tadi, ajak orang ikut cara Nabi dalam beribadat, di mana bahayanya? Tak ada bahaya langsung. Bahkan itu lebih selamat. Kita buat satu ibadat, macam-macam ibadat kita buat, Nabi tak tunjuk siapa jamin akan dapat pahala.
Takkan tak dapat pahala Ustaz. Benda baik tu, akal tak boleh fikir benda baik tak baik dalam agama. Betul? Akal tak boleh fikir benda baik dan tak baik dalam agama melainkan dengan pimpinan wahyu. Siapa berani kata salat subuh 8 rakaat itu tak bagus kalau ikut akal? Kita bangkit subuh, saya hari ni saya beriman lebih. Pasal apa? Pasal Syawal kan? 8 rakaat lah subuh. Sesat tak sesat? Siapa berani kata sujud pada Allah sesat? Kita berani kata. Sebab Nabi hanya tunjuk 2. Tak ada pasal-pasal tiba-tiba sujud. Pasal apa hang sujud ni? Sujud syukur ke? Bukan. Tak ada dapat nikmat apa-apa pun. Sebab sujud syukur ni bila dapat nikmat, tak ada dapat nikmat apa pun. Habis tu sujud tilawah. Tak ada. Al-Quran pun tak hafal, lama dah tak baca pun. Bukan sujud tilawah. Pasal apa hang sujud ni? Nak membesarkan Allah. Tiba-tiba sujud. Boleh tak boleh? Tak boleh. Walaupun sujud, tak boleh. Nak sujud, salat. Salat sunat 2 rakaat, sujud dalam tu. Nak sujud semata tanpa salat, tanpa syukur, tanpa tilawah, tidak dibenarkan. Yang ni kita kena faham. Ada sebutlah mazhab Syafi'i benda ni. Mazhab Syafi'i sebut benda ni. Kita kena faham. Itulah tadi ya ceramah dari Dr. Rozaimi Ramli ya, yang dari awal itu sudah menggebu-gebu ya, bahwa beliau mempertanyakan di mana bahayanya Wahabi. Apakah orang yang mengajak untuk ibadah sesuai dengan ajaran Rasulullah itu bahaya dan sebagainya, itu kan pendapat beliau. Terus beliau juga mengecam ataupun menuduh ketika ada para kiai yang melakukan talqin, mungkin tahlil dan sebagainya, sampai menuduh itu yang berbahaya terhadap pendapatan kiai tersebut. Dan di sini saya sangat berat hati sekali. Walaupun Dr. Rozaimi ini mempunyai referensi yang begitu kuat menurut dirinya, cuma tetap hargailah pendapat-pendapat ahli ulama ahli sunnah wal jamaah yang mengatakan bisa tahlil, bisa talqin dan sebagainya. Itu hargailah, jangan sampai menuduh itu yang berbahaya terhadap pendapatan kiai. Itu sangat berat sekali hati saya. Jujur saya agak dari tadi tuh pengen ngomong, ini dokter gimana, ini bahaya banget ini pemikiran macam ini. Paling tidak lah kalau tidak suka dengan pendapat dari ulama ahlus sunnah wal jamaah yang biasa mengadakan tahlil, yang biasa mengadakan kunut dan lain sebagainya, paling tidak jangan menuduh sembarangan ya dokter. Dan saya tetap hormati pendapat Dr. Rozaimi ini, tapi cuma sebagai pengetahuan saja, tidak untuk diikuti ya teman-teman. Ini dari Dr. Rozaimi. Ini ada video juga, mungkin kita menarik untuk ditonton dari Ustadz Azhar Idrus ya teman-teman, karena di sini tajuknya bahaya Wahabi Ustadz Azhar Idrus. Nah, mungkin di sini kita bisa diluruskan lagi ketika kita mendengarkan dari Dr. Rozaimi Wahabi itu bahayanya di mana dan sebagainya, maka kita akan tengok dari Ustadz Azhar Idrus bahayanya Wahabi seperti apakah pidato beliau ataupun ceramah beliau. And cikidot. Apakah bahaya golongan Wahabi? Betul. Apakah sejarahnya? Saya betul-betul nak tahu. Golongan Wahabi ni awi nama asal ni daripada Muhammad bin Abdul Wahab. Pendek-pendek cerita. Kalau cerita panjang 2 jam jadi tajuk forum. Muhammad bin Abdul Wahab, dia ni apa benda ni banyak membuat gerakan-gerakan di dalam negeri Arab Saudi, iaitu apa benda ni mementeras khurafat-khurafat seperti puja kubur, dibuatkan benda-benda yang bid'ah, yang tidak ada di dalam agama. Tapi setelah 200 tahun sampai ke sekarang, dia agak ekstrim Wahabi ni. Pendek-pendek cerita, iaitulah satu golongan yang tidak mahu ikut pandangan imam-imam mujtahid, tapi nak ikut pandangan dia sahaja. Jadi orang yang tak nak ikut orang lain, dia nak orang lain ikut dia. Gitulah lebih-lebih kurang. Sebab nak kenal dia akan ni, mereka akan seronok atau suka selalu duduk berbalah, berbahas atau mementingkan perkara-perkara khilafiyah. Masalah baca Quran dikubur, masalah janggut orang pun habis, cara habis.
masalah qasidah. Qasidah ni bukan sunnah, tapi dia tidak haram. Nabi sampai daripada hijrah di Madinah, Nabi berhenti dulu, orang berhentikan kenderaan Nabi, 2 orang budak berqasidah. Nabi berhenti, Nabi dengar. Habis lagu, baru Nabi berjalan, meneruskan perjalanan untuk pergi rasmi masjid. Jadi ulama' tengok hadis ni, hukumnya 2 keluar. Yang pertama, qasidah ini hukumnya bukan sunnah, sebab Nabi tak menyanyi, tapi hukumnya harus pula kerana Nabi dengar. Boleh ke kita bid'ah dalalah ni Wahbi ni? Qasidah bid'ah dalalah, kunut subuh pun bid'ah dalalah. Dia tak mau terima benda khilafiah. Dan mereka ini nak mencegah perkara mungkar, tapi mereka tak faham benda takrif mungkar. Mungkar ni haruma bi ijma'in, perkara yang haram dengan ijma' ulama. Minum arak, berjudi, nampak? Mendedahkan aurat di khalayak ramai, tu benda mungkar. Hak tu kita nak cegah. Hak tu hak Nabi kata, man ra'a minkum munkara, siapa yang lihat di kalangan kamu satu kemungkaran. Perkara khilaf bukan benda mungkar. Orang yang kata perkara khilaf ni benda mungkar, tu orang bodoh, orang jahil. Ni ulama' kata, ulama' Mesir, ulama' Syria, ulama' di Fatani dan sebagainya, jelas sebut. Orang yang kata perkara khilaf ini benda mungkar, orang jahil. Orang jahil tak boleh ikut, walaupun taraf Maulana ke apa tak boleh ikut, sebab dia jahil sangat. Benda mungkar yang memang sepakat tak ada khilaf, haram. Macam minum arak, benda ni kita engkar. Benda ni kita kena bertegang leher, kita kena berjihad biar benda ni tak ada. Ni nak bertegang leher, benda khilaf. Dalam mazhab Syafi'i kata sunat baca kunut subuh, mazhab Hambali kata tak sunat. Dia pergi ikut mazhab Hambali, dia kata kuat. Lepas tu nak marah orang baca mazhab Syafi'i baca kunut. Ni ekstrim, jadi tak boleh ikut Wahabi ni. Saya ramai kawan-kawan Wahabi. Bukan ramai lah ribu-ribu, dah 5-6 orang yang kita tengok. Tapi kita kenal lah, tak mengaji mana. Mengaji 3-4 tahun, lepas tu pakat-pakat beli kitab tengok sendiri, lepas tu fatwa. Oh tak boleh, ni tak boleh, ni tak boleh. Sedangkan Tok Kenali dia cerita dalam manakib dia saya baca, zaman Tok Kenali dia kata, zaman aku mengaji dengan Syekh Ahmad Fatani dulu di Mekah, masa tu orang yang mengaji 25 tahun tak laki dia panggil budak baru. Zaman Tok Kenali 25 tahun tak laki, budak-budak baru. Faham? Kita 4 tahun baru mendekati ilmu agama, berasa macam setara Imam Hanafi. Nampak tak? Ni berat ni. Benda yang mungkar betul-betul dia diam. Tengoklah kalau di Arab Saudi nak duduk cegah sangat benda-benda yang khilafiah, pokok Wahabi ni. Tapi Nabi pesan, la dinani fil jazirah, tidak boleh 2 agama selain Islam ada pada semenanjung Arab. Mereka membenarkan musuh Islam nombor 1, Amerika, mendirikan 5 pengkalan besar di dalam negara Arab Saudi, keliling tanah haram, di Riyadh, di Dahran. 5 sekarang ada kem terbesar tentera Amerika laknatullah, dengan kereta kebarnya, dengan peluru berpandunya. Dulu masa perang Iraq, Arab Saudi membenarkan 2 pengkalan peluru pandu daripada bumi Arab Saudi untuk membedil umat Islam Iraq. Nampak? Tak ada orang pun duk fatwa daripada ulama-ulama Wahabi kata benda ni haram. Padahal benda ni jelas satu kemungkaran yang sangat nyata. Jadi kita bukan nak kata sangat, ikutlah pandangan ulama-ulama, imam-imam mujtahid. Mereka lebih arif, lebih alim, dan mereka ini mencegah benda-benda yang mungkar, tidak takut kepada makhluk. Soalan seterusnya. Itulah tadi dari Ustadz Azhar Idrus ya, terhadap jawaban dari pertanyaan bahayanya Wahabi ya. Dan sudah teman-teman lihat tadi ya, bahwa orang yang gak suka terhadap perbedaan pendapat itu bahlul katanya. Ulama Syria, ulama Mesir mengatakan seperti itu semua ya. Dan dari tadi tuh teman-teman bisa melihatlah mana yang ulama yang perlu kita ikuti dan mana ulama yang harus kita hanya dijadikan pelajaran, hanya dijadikan pengalaman ataupun pengetahuan dan tidak untuk diikuti ya teman-teman. Dan jujur pendapat Dr.
Ramli tadi itu ya, Rozali Ramli itu jujur untuk saya pribadi hanya dijadikan bahan apa ya, anggap pengalaman tambah wawasan, namun tidak untuk diikuti. Anggaplah hal itu tidak pantas saya ikuti, cuma saya berhak untuk mengetahui pemikiran-pemikiran dari Dr. Rozali Ramli itu tadi, dan saya tetap memegang teguh apa yang sudah biasa saya kerjakan baik dari segi ibadah dan sebagainya, mengikuti ulama dari Ahlus Sunnah wal Jamaah, teman-teman. Masya Allah. Dan saya mohon maaf apabila ada kesalahan ataupun tutur kata yang kurang berkenan kepada teman-teman semua. Saya hanya manusia biasa, dan apabila ada kesalahan dari saya tolong diluruskan di komentar di bawah ini, ataupun ada pendapat-pendapat lain dari kedua ustadz ini, dari Dr. Rozali Ramli ataupun Ustadz Azhar Idrus, kita diskusi di kolom komentar ya teman-teman. Dan saya undur diri, sampai jumpa di program ngaji bareng berikutnya. Saya mohon pamit, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.